finnst örfislega gaman að gera boltatricks til dæmis þegar ein í fótbolta. Þá af því maður getur kannski gert mikið með einn, þannig maður getur alltaf æft sig í því. Og ef maður orðinn virkilega góður getur maður gert það í leik. Það er mjög gaman að sjá Ronaldo til dæmis gera boltatrick. Hann er virkilega góður í því og hann rústar alltaf mótherjunum þegar hann gerir þetta. Þegar maður sér þessi flott tricks þá langar maður oft bara að fara að æfa sig og fer oftast heim bara að æfa sig í þessum tricksum. Maður lærir svolítið af þeim. Já, þegar maður æfir boltatricksinn þá æfist fyrsta snertingin mjög vel og maður fær meiri tilfinning fyrir boltanum og tæknin verður alltaf betri.